della Scuola Media di San Giorgio siamo lieti di presentarvi uno spettacolo teatrale che vuole essere la conclusione di un lavoro di ricerca sul nostro territorio. Si videva di luntanu li galeri supra u mari, di lu Turcu l'invasuri versu terra navigari. Si videva di luntanu li galeri supra u mari. Avannu pari chi c'è malannati tutti cosi, favi, frumentu, alivi. Dici chi n'ama ghiri di ccà, pirchì non si poti campari cchiù. Sì, sì, n'ama iri, ma si prima non arriva u dicretu du re, non ni emu a nudda banna. Ma unni n'ama ghiri? Ca unni, figghia? I patruna volunu iri nte so terri, a Ciappi. E chi faciti ccà viautri, ah? Travagghiamu, no? E non sapiti che ccà non ci putiti stari? Picchì, sintemu, è u to? Non è u to ccà. U mei, è u mei, ccà non si pò stari ccà. Ccà vi nn'ati a jiri, avanti. Ma ti nni voi iri ccà? Sempri tu si, non canci mai. Vi staiu dicennu ca vi nn'ati a jiri di ccà, ccà viautri non ci putiti ccà dintra. Oh, ccà, u vidisti? Talia, talia. Guarda, si pusò supra u muru du cunventu. To chianu Cuntinu chiamanu. Dici ca è u megghiu postu, pirchì ddà, sparti da terra, si pò travagghiari puru ca tunnara. Inveci i patruna hannu ntiressi pi l'autru latu, unni chiamanu Ciappitonu, pirchì ddà i terri sunu siccagni. E cu sapi quantu travagghiu ca ci voli, sulu sulu pi spitrari! E picchì allura? Apposta! Ca pirchì dici ca c'è cchiù travagghiu! Capisti? Spunta lu suli cu la matinata, scura lu jornu, la schina calata. Spunta lu suli e spunta di lu mari, lu suli spunta e lu me cori ridi. Io non fazzu mali a nuddu. Ca io vogghiu pi nni nto chianu, pirchì ddà c'è u mari e si pò travagghiari puru ca tunnara. Bravo! Facisti bonu! Poi ci dissi ca io non haiu nenti di sbattiri con Don Ninì e che non mi interessa di iddu. Facisti bonu, Saru! Però iddu sempri a insistiri ca n'amma jiri tutti a Ciappi di Tonu, pirchì dici ca chiddi chi vannu ddà ci dunanu un contributu pi si fari a casa. Puru! Inveci a chiddi chi si vannu nto chianu non ci dunanu nenti. E s'hannu a arrangiari da suli. Cu Don Ninì u diceva di cchiù. E iddu pari ca u faceva pi Don Ninì. Ci piaceva pi nni evanu tutti a travagghiari ca tunnara. Accussì u pisci da jusu. Io dicu che era peggiu. Bah, finemmula ora cu sti discursi scunchiuduti. Ccà nun c'è né megghiu e né peggiu. Si jemu tanu, avemu a travagghiari. Petri che cantano i millenni! Voce che ritorna con la memoria nuova dell'uomo! Secoli di storia! Secoli di lavoro! Secoli di vita! Siamo noi! Passato e presente, scavati dentro la roccia.